para iti inosente adinton makita. Rinabsot na ka ni patay, anak. Iti may 5 Disyembrem ket gudwa. Sabong ka di pa'y nagukrad, namnamak ka di nakapagsantak. Ananek-ek ti pinagpinnakada, kantam tinaybiyat kadihiti tayak ken ulit, intantak ti pait, pammakada, panagayat ko ken ka. Duayak ken ka, mamagtalina edto kuma itaridep. Salsaludsuden, kaililiw na ka, ininaudi akabsat, ngemawan ka. Napanamon, nangidatnan na ken ka, nadayeg tuy barukong, idinagtupak ti bitwen itinaliday arabii, di bulan ti Abril. Kinarisabong na kanipatay anak, binulod ka abitwen, ngem daras naglumen aragsak. Ket mabati ak kadigiti nga tangata ken arapaap, pait, liday, lulwa nga agrakanak.